Shalom. Selamat hari Minggu. Selamat beribadah ma hubanta haganupan. Hubani nasiam bapa, nasiam inang, sonai homa hubani na maposo, pakon niombah nami dakdanak sikolah minggu. Sonai homa hubani nasiam bapa, inang, na maposo, na mandihuti acara parmingguanta bani sadari on melalui live streaming. Hun GKPS Padang Bulan, ihatahon hanami, selamat beribadah ma hubanta haganupan. Tuhan ma na mamasu-masu ibadahta on, janah Tuhan ma na mangkasomani hita, na manjaga hita ari lepas hari, khususni bani na menghadapi masa pandemik 19. Satonggo homa hita, ase pandemik on segera berakhir, janah boi homa hita beribadah songon na somal melalui ibadah tatap muka. Goran ni minggunta bani sadari on, ai ma minggu paualuhkon dob Trinitatis dengan topik Naibata manramotkon bangsani. Dear Bapa Inang, paima ipungkah hita acara parmingguanta, ase pasirsir hita uhur pakon pikiranta, martonggo hita, mangindo pangurupion humbani Tuhan, ase Tuhan ma na mamasu-masu ibadahta on, janah boi mardalan ibagas na dear. Ibere hanami panorang hubanta untuk bersaat teduh. Amen. Riap hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Pindahi hanima ma Jahowa, sanggah boi ope jumpah. Dilo hanima ma Ia, sanggah donok ope Ia. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do harohan ni dame pakon malas ni uhur. Sorapi Ham ma hanami martumpu on marhitei Tonduy Napansing. Anjaha paahapkon Ham ma hubannami holong ampa dame na humbani Tuhan Jesus Kristus. Ojur Ham ma hanami ase tongtong martenger ni uhur hu Bamu, ase jumpah malas ni uhur hanami ibagas Ham. Tangihon Ham ma pangindoan nami on, ibagas goar ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma huria. Hatahononta diatei tupa ma, ai negaranta tanoh na lambut. Laut Bolak, dolok ni Peratah, talun jenges, ampar do haganup. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Puji hita Tuhanta marhitei doding nomor 406, ayat 1 das hubani ayat 3, hatahononta diatei tupa ma. Ai negaranta tanoh na lambut. tanoh na gombur, musim pe dear, torsa ganupan mambahen jagar. Jenges idahon, damei do ijin, in ma tanohta hatubuan in. Dodingkon hita ayat 3. Riap hita jongjong. Martonggo ma hita, masompotkon dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak anjaha parholong ni uhur hubani haganupan jolma. Domma ihatahon Ham ase totap ma hanami marhasadaon, manggoluh ibagas dame ampa marsihaholongan. Hape gati do hanami manggoluh ampa mambahen na iharosuhkon Ham. Hurang sirsir do hanami paingatkon hasoman. Gati pamedan nami, parsahap nami, mambobai hasoman hubani na hurang dear. Gati hanami mamake hasoman padaskon sura-sura ni uhur nami tumang. Ambah ni ai, gati lupa hanami mandalankon tanggung jawab nami i tongah-tongah ni keluarga ampa rumah tangga nami be. Halani in ma ase roh hanami ibagas unduk pakon toruh ni uhur hu lobei-lobeimu, masompotkon dosa nami. Maidop ma uhurmu bennami, sasap Ham ma dosa nami in, tompa Ham ma uhur na baru bennami, ase ulang inunut hanami mardosa dompak Ham age dompak hasoman nami jolma. Ipindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Domma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu. Mulak ma ho hu Bakku, ai Ahu do manobus ho. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridohkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Hundul ma huria. Ulang ham marsidalian, jalo podas rupeimin. Seng dapot ham hasonangan, anggo buei abatmin. Paima isaksihon hita hata haporsayaonta, mandoding hita use humbani Haleluya nomor 373, ayat 1 das hubani ayat 2, Ulang ham marsidalian. ulang tarlalap i dalan tuju podas surga in. Domma sirsir iananta ibaen Tuhanta ijin. Dodingkon hita ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so rimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manronna parngit bani panorangan si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, Pargogoh na so rimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani huria parsaoran na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhon sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma huria. Salom ma hubanta haganupan. Selamat mengikuti kebaktian ma hubanta haganupan kuria GKPS Padang Bulan atap ija pe hita marianan marhiteihon ni live streaming on. Irik hujai haganupan kuria in, mangkatahon selamat ulang tahun ma hubani nasiam na marulang tahun bani saminggu on, ai ma Dear Francisca Damanik, keluarga Aprianto Damanik, tanggal 21. Inang Silvia Julita Damanik, keluarga Sintua Alpen Daniel Saragi. Mesak Trubei Purba, keluarga Petrus Barna Purba. Butet, keluarga Sintua Raymond Toto Simanjuntak na marulang tahun bani tanggal 22 Juli. Inang Nikmat Saulina Hasibuan, keluarga Yan Rudi Saragi. Anra Budi Permana Girsang, keluarga Sintua Pormen Girsang na marulang tahun bani tanggal 23. Sartika Purba, keluarga John Kartianus Purba. Pita Amalia Sipayung, keluarga Baktian Sipayung. Herpit Alfredo Sinaga, keluarga David Lodewijk Sinaga na marulang tahun bani tanggal 24. Selamat ulang tahun ma bani nasiam, panjang umur, hidup berkelimpahan, ipasu-pasu Tuhanta. Na mangihut, partonggoanta totap ope be hita secara live streaming, janah bani ari Jumat on tanggal 30 Juli, ipungkah hita jam 19.30 WIB, tuan rumah ai ma sektor 6 Makedonia, parambilan Sintua Untung Suseno, agenda pakon ni doding Sintua John Sari Haloho, doa syafaat Sintua Sudirman Girsang, musik Bapa Thomas Saragi, singer Sintua Morris, Bapa John Harapan, Bapa Prianson Sipayung. Na mangihut, pembinaan warga jemaat. Bani ari Kamis, tanggal 29 Juli, masuk pukul 17.30 WIB, ibahen hita do pembinaan hubani warga jemaat, ai ma dengan tema Dosa dan Keselamatan, bagian na paduahon narasumber Pendeta Dr. Mangapul Sagala. Domu hujai haganup anggota majelis apakon jemaat iontang marhitehon ni ia Zoom meeting, holi ibagihon linkni. Ibadah live streaming. Ibadah live streaming totap ope be hita i kuriata, ai ma jam 8 WIB untuk sekolah minggu remaja, 8.30 sekolah minggu, jam 10 bahasa Simalungun, jam 18 WIB bahasa Indonesia, ase haganup hita sirsir mandihuti. Partumpuan atap PA Inang ari Selasa. Partumpuan PA Inang ilaksanahon bani setiap ari Selasa jam 17 WIB secara online. Ase hubani haganup anggota seksi inang sirsir ma hita mandihuti partumpuan on. Partumpuan ari Selasa on iadongkon secara Zoom homa, tema komunikasi dalam keluarga, pembicara Lenny Sitorus S.Si., M.Th., C.H.V.Sc. Moderator Sintua Linda Purba, dua sapat Reski Dina Saragih, host Nyonya Sintua Jesri Purba, koordinator Sintua Linda Purba. PA Inang sektor 2 atau Betlehem iadongkon bani ari Minggu tanggal 25 Juli pukul 19.30 WIB, narasumber Pendeta Jadi Saragih, tema Hidup Berkelimpahan di Masa Pandemi. Ase ibotoh nasiam wanita sektor 2. Na mangihut PA Bapa GKPS Padang Bulan. Iadongkon bani ari Sabtu 31 Juli 2021 jam 19 WIB melalui Zoom meeting. Tema Tetap Teguh Beriman Kepada Tuhan Yesus, Menemukan Spiritualitas Kristiani Kita. Pembicara Pendeta Martin Lukito Sinaga. Ase haganup bapa boi mandihuti on. Na mangihut rapat anggota atap evaluasi program na maposo. Rapat anggota evaluasi program na maposo ilaksanahon bani ari Rabu tanggal 28 Juli jam 19.30 WIB secara online via Zoom meeting. Ase hubani haganup anggota seksi na maposo sirsir mandihuti rapot on. Na mangihut pangurupion bani na terpapar COVID. Domu hubani rapat majelis tanggal 22 Juli 2021, itotapkon ma adong panatapion hubani na hona COVID mulai tanggal 22 Juli 2021, janah haganup na terpapar COVID marhiteihon ni laporan PCR-ni ilapor ma hubani pengurus sektor, ase pengurus sektor holi marhubungan hubani tim gugus COVID atap pe PHMJ. Domu hujai, ase haganup anggota na terpapar COVID mulai tanggal 22 Juli 2021 melapor ma hubani pengurus sektor, ase pengurus sektor meneruskan hubani tim gugus COVID atap PHMJ, ase ibahen panatapion secara kuria, ase jelas banta. Janah domu hujai holi, patumpuonta do banggal ni uhurta atap pe panatapionta secara umum i tongah-tongah ni GKPS, ai ma marhiteihon ni sektor-sektor. Ase anggo roh holi sektor mangindo ai, ase patumpu hita janah itujuhon holi ai hubani na terpapar COVID panatapionta. Ai ma untuk panatapion na terpapar COVID. Na mangihut, toktok riap untuk dana pensiun full timer GKPS. Domu hujon, ibahen hita do pengumpulan hubani dana na ibutuhkon untuk resortta ai ma 23.100.000, halani ai melalui jemaat itotapkon do toktok riap siotikan hubani tangga banggal 100.000, janah tangga etek 50.000. O siotikan, anggo memang lang boi homa das dapot hita na saon, ya na sadia dong, tapi anggo lobih biar ma lah bere hita, ase boi terpenuhi holi tanggung jawabta untuk ai 23.100.000. Na mangihut, halani meningkat ope Dampak ni COVID-19 secara Sumatera Utara, Kota Madya Medan, age seluruh Indonesia. Domu hujai lang boi pitah 3M, tapi maningon 5M ma. Ai ma, mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas dan interaksi, menjauhi kerumunan. Domu hujai, ase pake ma hita masalah on, ase salose pandemi on i tongah-tongahta. Na mangihut, tingting humbani sektor tolu. Pemilihan pengurus sektor tolu, ari Selasa tanggal 27 Juli, jam 19 WIB, ai ma via Zoom, ase haganup anggota sektor tolu holi mandihuti rapot on. Na mangihut keuangan, boi torih hita bani grup WA, atap dia adong na silap bendaharanta, lapor hita hubani PHMJ, ase boi ipadear sidea. Sonai ma tingting banta saminggu on, janah marmulia ma goran ni Tuhan marhiteihon ni kebaktian sadari on, martonggo ma hita. Diatei tupa Bamu Tuhan, na mambere kesempatan ope bannami mangadokkon kebaktian sadari on age pe melalui live streaming. Bapa, tarima kasih ma bani holong ampa idop ni uhurMu. Janah domu hujin Bapa, iondoskon hanami ma haganup goluhnami. Tarlobih Bapa, bani na masa-masa sonari on akibat pandemi COVID-19. Ase pargogohi Ham ma hanami, bere Ham ma hapentaron habisukon bennami, manjagai dirinami. Ase ulang dihut hanami gabe terpapar COVID-19. Atap das dia Bapa halani kesalahan ronsi situasi na lang tarelakkon. Gabe hona, pargogohi Ham hanami Bapa manlawan na borit in, ase boi hanami sehat use mulakkon. Bapa, bani hasomannami na dob terpapar sonari na manaron i rumah sakit atap pe melalui isolasi mandiri. Pargogohi Ham sidea, janah marhiteihon ni kebaktiannami sadari on, itonggohon hanami ase sidea homa totap marondos hu Bamu. Halani ai Bapa, bere Ham ma kesadaran bannami haganup, ase sada hanami na laho manjagai dirinami, ase ulang hanami sumber penyakit hubani hasoman, ase boi berakhir COVID-19 on. Marmulia ma goranMu Bapa, age pe marhiteihon ni na masa COVID-19 on i tongah-tongahnami. Bapa, martarima kasih hanami hubani hasomannami na marulang tahun bani saminggu on. Itambohkon Ham umur bani sidea, janah marhiteihon ni ai Bapa, dihut Ho ma sidea mangahapkon, na tongtong do hape iramotkon janah ipasu-pasu Ham sidea, martambah umur ni sidea satahun. Marmulia, na puji ma goranMu Bapa, marhiteihon ni na marulang tahun hasomannami bani saminggu on. Sonai do age homa kegiatan i tongah-tongah ni kurianami, age pe marhiteihon ni pembinaan, kegiatan i sektor, age marhiteihon ni partonggoan ronsi kegiatan bani seksi-seksi haganupan domu hubani tingting na dob itangar hanami. Ase Ham ma homa na campur tangan ijin, ase sipartugas mempersiapkon dirini dear-dear boi mardalan acara. Janah na patut roh hubani haganupan tumpuan in Bapa, pasirsirhon dirini. Ase boi marhiteihon ni haganup kegiatan i tongah-tongah ni kuriaMu age pe marhiteihon ni Zoom atap pe lang boi tatap muka hanami, boi mardalan ibagas na dear homa. Marmulia ma goranMu Bapa marhiteihon ni kegiatannami saminggu on, ase pajumpah hanami bani minggu na roh marhiteihon ni kebaktian online. Boi homa hanami mangahapkon hinabanggal ni pasu-pasuMu. Sonai do age tingting parditon, age lang pe ibasahon hanami domma das i tongah-tongahnami marhiteihon ni WA group. Pasu-pasu Ham na mambere Bapa, ase marhiteihon ni na dob marsibere-bere sidea hu tongah-tongah ni jemaatMu, boi homa ipargunahon hanami in na laho manopang pelayanan i tongah-tongah ni jemaat GKPS Padang Bulan on, boi mardalan lambin jenges, janah hubani hanami atap hasoman-hasoman na lape mambere. Bere Ham pasu-pasu ronsi uhur na ra mamberehon na dong bannami, na laho manumpaki pelayanan i tongah-tongah ni kuriamu. Dia tetupa ma Bamu Bapa, marhitehon ni peredaran ni keuangan i tongah-tongah ni jemaat nami. Tongkin nari Bapa, sihol ma hanami manangar hatamu, marhitehon ni pendeta nami, Bapa Pendeta Jemiraya. Ase pakeihon Ham ma ia lebih heran Bapa, ase dapotan hanami, janah marhitehon ni in, lambin hot uhur nami mandalani goluh, age pe sonon sulut ni na masa bani panorang on. Marmulia marsangap ma Ham Bapa marhitehon ni kebaktian nami sadari on, anjaha rap ma hita sonari ronsi sadokah ni dokahni, roh hanami hu lobeimu marhitehon ni Jesus Kristus, na papansingkon goluh nami. Amen. Ai ambit lang do Ham, parholong atei Ham, huja ma au. Halani holongmu ampakon layakmu, hu surga au. Paima itangar hita ambilan na ipadas Bapak Pendeta Jemiraya Saragih, dear Bapa Inang, ase ipasirsir hita uhur pakon pikiranta marhitei doding Haleluya nomor 132, ayat 1 das hubani 3, Ai ambit lang do Ham. Andohar ma holong ateihu, sai tongtong bujur bamu. Age huja pe au, sai hasomani au, sonang tumang. Dodingkon hita ayat 3. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, i ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom ma banta haganupan, nasiam, inang, bapa, na maposo sonai age niombah sikola minggu, na maribadah i rumahni bei. Demikian juga jemaat Allah di mana pun berada, dari denominasi gereja yang berbeda-beda yang mengikuti ibadah Minggu dari gedung GKPS Padang Bulan pada saat ini. Imasuki hita Minggu paualuhkon dob Trinitatis. Isise do hita marhite hata ni Naibata, na tarsurat bani buku 2 Raja-raja 4 ayat 42 das hubani ayat 44. Sonon ma ihatahon. Adong ma sada halak na roh hun Baal Salisa, mamboan bani halak ni Naibata ai ruti limbuah, 20.000 ruti topung gandum pakon buah gandum, na pinalumat ibagas sumpit. Dob ai nini si Elisa ma: Bere ma in bani halak na mabuei in, ase mangan sidea. Nini suruh-suruhanni ai ma mambalosi: Naha ma parpangidangku on bani 100 halak? Tapi nini ma: Bere ma in hubani sidea, ase mangan sidea, ai sonon do hata ni Jahowa: Maningon mangan do sidea, anjaha adong ope teba. Idangkon ma ai hubani sidea, mangan ma sidea, anjaha adong ope teba, romban hubani hata ni Jahowa. Sibarjai ma dasni. Kuria na hinarga ni Tuhan, adong sada teologia na sinobut teologi bencana tene. Janah dong piga-piga buku, piga-piga teolog na manuratkon sonaha do bencana ai iidah humbani sisi teologi. Tontu buei do pandapot pasal bencana na masa na idompakkon jolma. Adong do mangkatahon haganupan bencana ai, ai ma akibat dampak dari perbuatan manusia na lang manramotkon tinompa na legan, na lang manramotkon lingkunganni, na mengeksploitasi lingkunganni, sumber daya alam. Adong do homa mangkatahon, bencana ai 100% ibagas otoritas ni Naibata. Bencana ai seng adong partisipasi ni jolma ibagas ai. Kuria na hinarga ni Tuhan. Seng na laho mangkatahon pandangan na ija do na sintong, atap pandangan na ija do na lepak. Tapi teks ni ambilanta on pataridahkon bahasa terjadi bencana lohei maninting i tonga-tonga pargoluhon ni bangsa ni Naibata, bani halak Jehuda, Janah anggo idah hita akar ni bencana ai, akar ni lohei maninting ai, ai ma akibat ketidaksetiaan ni bangsa ni Naibata mardalan ibagas harosuh ni Naibata. Sidea domma manlembang. Sidea domma mangkorjahon horja na lang sintong, melakukan praktik ketidakadilan, mangkorjahon panombahan gana-gana, pakon horja-horja na legan. Age bani pamarentahan, age bani praktik parugamaon, age bani praktik kehidupan sosial, lang adong be na sintong, lang adong be na totor pargoluhon ni bangsa ni Naibata. Janah akibatni ai ma, tubuh ma gila ni Naibata hubani sidea, ibahen ma logou maninting atau kemarau panjang, na berdampak hubani lang adong be suan-suanan na boi tubuh, lang adong be suan-suanan na menghasilkan buah, janah pangkorhonni terjadi ma kelaparan. Terjadi ma masa-masa sulit. Hita ganupan, bani peristiwa bencana, sonaha do halak na porsaya mangidah ai, janah sonaha do halak na porsaya bersikap? Tontu lang sekedar sonaha do pemahaman secara teologis tentang bencana ai, pasal ise do na mambahen ai, tapi sekaligus do bani teologia bencana ai, sihol do ibobai hita sonaha do sikap ni halak na porsaya mandompakkon bencana ai. Apa peran orang yang percaya i tongah-tongah bencana, i tongah-tongah lohei maninting, i tongah-tongah kelaparan yang terjadi, i tongah-tongah situasi sonari bani masa pandemi COVID-19 on, pakon bencana-bencana na legan na idompakkon jolma i atas tanoh on. Hita ganupan, bani sisi Naibata, bencana ai sihol pataridahkon bahasa iramotkon Naibata do totap bangsani. Songon topikta tene, Naibata manramotkon bangsani. Lang adong na mangasup, lang adong na boi manlanglangi Naibata manramotkon bangsani. Age pe tongon, halani dosa ni sidea do ase terjadi lohei maninting ai. Akibat dosa bangsa Israel, mereka merasakan kelaparan yang berkepanjangan. Tapi dosa ni bangsa Israel ai tidak menghalangi karya, lang menghalangi horja ni Naibata na laho manramotkon bangsani. Bahkan secara teologis, Bapa Inang, haganupan age humbani peristiwa habuangan, habuangan ai ma sebuah momen bagi Allah menunjukkan cinta kasih-Nya. Seng na laho mangkatahon habuangan ai momen bagi Allah meninggalkan bangsa-Nya, lang. Tetapi habuangan ai adalah cara Allah mengasihi bangsa-Nya melalui sebuah jalan penderitaan. Ase ibotoh sidea manramotkon, mangkargahon haporsayaonni. Ase ibotoh sidea mulak use mangajamkon Naibata. Bani sisi Naibata, bencana itu juga bagian dari wilayah waktu bagi Allah patuduhkon panramotionni bani bangsani. Na tang siporlunan ai ma, sonaha do halak na porsaya, bagaimana setiap insan manusia itu, secara khusus orang yang percaya itu, melihat apa peranan, apa panggilan iman percayanya di tengah-tengah bencana yang terjadi dalam hidupnya. Di tengah-tengah bencana yang terjadi dalam hidup masyarakat. Ipatugah do bani teks ni ambilanta on. Adong dua tokoh na sangat luar biasa yang melihat bencana itu sebagai momen untuk berbagi. Melihat bencana itu sebagai momen menyalurkan berkat yang dia terima. Na parlobei nini, adong ma sada halak na roh hun Baal Salisa. Dong sada halak na porsaya na roh hun Baal Salisa, mamboban hubani halak ni Naibata. Bani teks ni ambilanta on ai ma Nabi Elisa. Sahalak hun Baal Salisa roh hubani halak ni Naibata, roh hubani Nabi Elisa, na dihut homa bani peristiwa lohei maninting ai, yang ikut serta merasakan bagaimana kelaparan itu terjadi. Mamboban ruti limbuah, 20.000 ruti topung gandum, pakon buah gandum na pinalumat ibagas sumpit, nini bani ayat 42. Ada orang yang percaya yang merasakan dan mengaminkan hidupnya diberkati oleh Tuhan, yang memiliki sesuatu dalam hidupnya, yang mau berbagi terhadap hamba Allah, nabi Allah, terhadap utusan Allah. Marhitei na mamboban sipanganon. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Terkadang bapa inang hita ganupan, bani konteks bencana, adong do buei halak na tarpasu-pasu. Adong do buei halak na iberkati Naibata goluhni, na iberkati Naibata pansarianni, tetapi tidak mau peduli. Lang songon halak Baal Salisa ai, mamberehon aha na dong bani, meskipun secara jumlah itu tidaklah seberapa. Buei do bani konteks bencana, orang tidak peduli, lang iahapkonni aha na dong bani, bisa meringankan beban orang lain. Tapi halak Baal Salisa ai lang sonai ai. Age pe otik na ibobanni, age pe pita 20.000 ruti dansa na boi iondoskononni hubani nabi ni Naibata. Tetapi dengan imannya, dia menyerahkan itu, dia memberikan itu. Tokoh na paduahon, ai ma Nabi Elisa, na manjalo sibere-bere humbani Baal Salisa ai. Idah hita, nasiam inang bapa, kuria na hinarga ni Tuhan. Adong peristiwa na sangat luar biasa. Sonaha Nabi Elisa ai merespon sibere-bere humbani halak par-Baal Salisa ai. Nini bani teks ni ambilanta on. Dob ai nini si Elisa ma, bere ma in bani halak na mabuei in, ase mangan sidea. Elisa sihol mangajari hita, mangajari halak na porsaya, mangajari haganupan jolma. Bagaimana kita melihat berkat dalam konteks bencana? Pasu-pasu na ijalo hita humbani halak na legan ai, mungkin adong bantuan humbani halak na legan ai. Bani Nabi Elisa seng mintor ibangkuhon haganupan ai. Anggo secara hajolmaon do nasiam inang bapa, tontu lape niboto antigan do salosei kemarau yang berkepanjangan. Secara kemanusiaan tidaklah salah kalau Elisa menyimpan sibere-bere ai, 20 ruti ai, na lang sadia bahatni ai, untuk stok bani na laho mandalani ari-ari ni goluhni sampai kemarau itu selesai. Tapi lang sonai na iorjahon Nabi Elisa. Halak na manjalo sibere-bere humbani Naibata, atap humbani halak na legan, ipatuga Nabi Elisa itu bukan hanya untuk dirinya. Adong do halak na legan na maningon dihut manjalohon ai. Ada rasa solidaritas ibagas diri ni Nabi Elisa, halani adong halak na mabuei, na riap pakonsi, na maningon mangan homa. Hita ganupan. Ai do homa na jarang jumpa hita bani konteks peran orang percaya, peran ni jolma i tongah-tongah kebencanaan. Malahan anggo idihuti hita barita, Bapa Inang. Dalam konteks bencana, lang bencana alam tene, bencana non alam, na idompakkon hita i tonga-tonga ni dunia on, secara khusus i tonga-tonga ni Indonesia. Ada banyak orang yang tidak bersikap songon Baal Salisa ai, apalagi songon Nabi Elisa. Makanya muncul istilah, selalu ada kesempatan di tengah-tengah kesempitan. Sai dong do halak i tonga-tonga bencana, seng mambere, seng mambagi, malahan mambuat mambangkuhon. Lang turi-turian, Bapa Inang. Bani barita-barita na itangar hita, na ibasa hita i media. Ada peristiwa songon i bandara, memanfaatkan rapid antigen ai untuk memperkaya dirinya. Ada orang na menjual vaksin. Adong halak na manimbun oksigen. Sonaha do ia mangidah panggilanni i tonga-tonga kebencanaan na terjadi ai? Bagaimana dia memahami dia sebenarnya adalah pribadi yang dipanggil Allah untuk berperan, berpartisipasi, membantu orang lain di tengah-tengah kebencanaan itu. Tapi lang sonai ai cara pandangni pasal bencana. Songon na sinobut nai, cara pandangnya di tengah-tengah kesempitan selalu ada kesempatan. Dan banyak orang begitu. Mempergunakan bencana menjadi sebuah momen untuk memperkaya dirinya sendiri. Age bahat bantuan-bantuan sosial na dob ibere pamarenta juga diselewengkan. Ai ma realita, Bapa Inang, i tonga-tonga kehidupanta. Adong do homa halak i tonga-tonga kebencanaan lang parduli. Iopot dassa maracara. Lang parduli ia mamuha halak. Asal ma ulang ahu. Songon nini umpasa Simalungun ai. Tapi marlajar hita bani teks ni ambilanta on, sonaha ketulusan ni halak Baal Salisa ai mamberehon na adong bani age pe otik do ai, janah sonaha ketulusan ni Elisa na manjalo sibere-bere ai. Dia melihat ada orang lain yang membutuhkan. Janah idah hita buah ni ketulusan ni dua pribadi ai. Age pe otik ai, nini bani teks ni ambilanta on. Janah ihaporsayai Nabi Elisa do ai. Sungkup do age 20 ruti ai bagion hubani 100 halak, janah adong ope tebani. Ai do na maningon ihaporsayai hita. Ai do teologia bencana banta. Bencana itu adalah momen bagi setiap orang percaya memberikan, memperhatikan orang lain. Dan kita yakin, sedikit apapun yang kita berikan, ketika itu adalah panggilan iman percaya kita, dengan ucapan syukur, maka Tuhan akan menggandakannya dan akan mencukupkannya. Tarima kasih ihatahon hita hubani GKPS Padang Bulan, marhitei majelis jemaat na ibobai pengurus harian majelis jemaat, na dob manotapkon sada program diakonia khusus hubani pagori ni kuria na terpapar COVID-19. Age pe otik marimbang kebutuhan na ihaporluhon untuk ai. Tapi songon haporsayaon Nabi Elisa ai. Porsaya do hita, porsaya ma nasiam kuria GKPS Padang Bulan. Na otik pe ibere nasiam, anggo ai humbani pandiloon ni haporsayaon nasiam, maka Allah akan mencukupkannya. Sonai age nasiam na manjalohon pasu-pasu ni Naibata humbani kuria on, hubani nasiam pagori ni kuria na terpapar COVID-19. Anggo ijalohon nasiam pe ai ibagas malas ni uhur, ibagas na martarima kasih, age pe lang sadia jumlah ni ai, janah porsaya hanami, anggo jumlah ni ai lang mungkin mangasup, manutupi haganupan kebutuhan nasiam. Tapi selaku halak na porsaya, maningon yakin do nasiam, ipasu-pasu ni Naibata do haganupan ai, gabe sungkup. Janah ai do homa na ihorjahon hita secara GKPS marhitei acara kegiatan fundraising. Ai ma dalam rangka patumpuhon dana untuk kesejahteraan pegawai GKPS, pandita GKPS, penginjil GKPS, sonai age pensiunan. Marhitei program fundraising ai. Sonaha do haganupan pagori ni kuria ai maningon mangahapkon. Songon pangahap ni Baal Salisa ai hubani juak-juak ni Naibata Nabi Elisa. Mamberehon na adong bani, age pe lang sadia ai. Janah ai do bapa inang horjanta. Horjanta ai ma, halani Naibata do ma manramotkon bangsani, maka orang yang telah diramotkon Naibata, orang yang telah dipelihara, dipedulikan oleh Allah, maka sebagai orang yang percaya, tugasnya adalah juga manramotkon na legan. Termasuk marhitei horja fundraising ai. Tongon bapa inang, ra do tubuh ibagas pikiranta, bagaimana memberi dalam situasi sulit. Mahol do pandita, on ma situasi. Ganupan sedang drop. Tapi bapa inang, au memang lape sai bahat pengalamanku pasal goluh. Tapi na jelas, hidup kita ini kita jalani bukan karena kita sudah berkecukupan. Lang piga na sonai ai, domma dong stok hinan. Laho marsikola, laho sonon, laho sonon. Anggo mulak hita hu pudi janah au marosuh, bagaimana kesaksian orang tua dulu, orang tuata na pasikolahkon hita. Bukan dari kelebihan, lang. humbani hahurangan do. Tapi pala-palai diperjuangkan. Malahan bahat orang tua marsaksi. Pandita, dob lang adong pe pasikolahkon, lang adong be use pandapotan nini. Iya. Sanggah pasikolahkon ai sai dong do. Sonari domma mangkorja be, domma marumah tangga be, pansarian ai pe songon na lambin moru ma. Buei do orang tua marsaksi pasal ai. Maka sebenarnya memberi itu tidak ada hubungannya dengan apakah Anda sedang berkecukupan atau tidak. Lang. Apakah Anda mempunyai sisa atau tidak? Maka nini sahalak bani kata bijak tene sonon. Mambere mararti do ai menyisihkan apa yang kita punya, bukan menyisakan. Jadi sonaha pe otik ni na dong banta, Bapa Inang, kita pasti bisa memberi kalau kita menyisihkan. Tapi anggo menyisakan do pasti antigan pe seng mampu hita na laho mambere. Halani lang adong sisani. Hampir-hampir tiap bulan pendapatanta lang bersisa. Tapi anggo pahamta, mambere ai, ai ma menyisihkan, bukan menyisakan, maka seberapa pun yang kita miliki, maka setiap orang yang percaya pasti bisa memberi. Songon Elisa ai, na dob manjalohon 20 ruti ai. Anggo humbani kelebihan do ibereni, maka tidak mungkin cukup untuk 100 halak. Pitah bani pe domma hurang ai. Tapi Elisa memiliki prinsip, dia menyisihkan, bahkan memberikan semuanya. Bukan ipakeni lobei sisani ai baru ibere. Anggo sonai, Elisa juga tidak akan mungkin mampu memberi. Tontu ai do secara khusus nasiam kuria GKPS Padang Bulan, sonai age kuria saresort Polonia on. Bani program na dob itotapkon nasiam, berdiakonia khusus bani halak na hona COVID-19. Sonai age mendukung horja fundraising, patumpuhon dana untuk kesejahteraan pensiun. Prinsip menyisihkan apa yang kita miliki, itu akan memampukan kita untuk memberi. Tapi anggo menyisakan do, maka mungkin tidak ada orang yang akan mampu memberi. Halani lang adong na sisa bani goluhta on, malahan nini, hidup ini selalu berkekurangan. Tidak ada yang cukup bani goluh ni jolma na lang porsaya. Tapi hidup orang yang percaya, dia tahu semua kebutuhan hidupnya iramotkon Naibata do. Ase iujungi hanami ambilanta on marhitei sada tulisan humbani sahalak teolog na margoran Dietrich Bonhoeffer, nini sonon. Dalam hidup kita menerima lebih dari yang kita berikan. Oleh karena itu, hanya dengan rasa syukur hidup menjadi kaya. Ada kesadaran bahwa sebenarnya dalam hidup ini kita itu menerima lebih dari yang kita berikan. Oleh karena itu, hanya dengan rasa syukur hidup menjadi kaya. Anggo bani teks ni ambilanta on, dong use tebani. Mase haganupan bersyukur bani na adong bani. Janah ai do keyakinanta bani horja diakonia na dob iputuskon kuria on. Sonai age horja fundraising na dob iputuskon GKPS. Kita yakin dan percaya telah lebih banyak yang kita terima dari yang kita beri. Dan dengan prinsip syukur, maka setiap pribadi pastilah mampu memberi dan dong ope tebani. Tarpuji ma Tuhan. Amen. Martonggo ma hita. Diatei tupa hubamu Tuhan, bani ambilan na madear na dob ijalo hanami. Sai Tonduy Napansing ma mambere pangarusion bannami pasal hatamu. Janah Tonduy Napansing in ma homa na mampargogoi hanami mangkorjahon hata in. Janah Tonduy Napansing ma homa na mangondingi hanami humbani hagogohon-hagogohon na adong i atas tanoh on, na laho mambuat mangago haporsayaonnami in Tuhan. Gabe pribadi na bersyukur ma hanami, gabe pribadi na ra berbagi, songon sahalak hun Baal Salisa ai ampa Nabi Elisa ai. Janah porsaya hanami Tuhan, halak na ra bersyukur, halak na ra berbagi, tidak akan kekurangan. Bahkan bani teks ni ambilan on isobut, dong ope tebani, masih ada sisanya. Bahkan sisanya sangat luar biasa. Ai ma haporsayaonnami i tongah-tongah situasi ni goluh na idompakkon hanami bani panorang on Tuhan. Sonai ma hanami berteologia i tongah-tongah kebencanaan na idompakkon hanami on. Teologia memberi, teologia bersyukur, teologia na ra mampardiatei hasoman na mangkaporluhon pangurupion na humbannami. Tarima kasih Bapa ibagas Kristus Jesus. Amen. Kuria na hinarga ni Tuhan, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. na hinarga ni Tuhan, iontang hanami hita ganupan ase riap jongjong, jongjong ma hita. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami pardear layak janah na unja hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma iasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami, das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMi in gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah lambin mambahen marhataridahon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saud ma harosuh ni uhurMu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah Ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Tarpuji ma Tuhan, na dob mamasu-masu haganupan pardalanan sonai age peralatan na laho mandukung ibadah on tene. Ase nasiam kuria ni Tuhanta, kepada jemaat Tuhan yang mengikuti ibadah ini, diberkatilah setiap jemaat, diberkatilah firman Tuhan yang telah ditaburkan, tumbuh, hidup, dan menjadi perilaku bagi setiap orang yang percaya. Dan biarlah kita selalu rindu bersekutu dengan Tuhan. Dan kami ucapkan selamat bersekutu kembali bersama-sama melalui ibadah, baik ibadah rumah tangga partonggoan, ibadah seksi kategorial, juga ibadah pada minggu ke depan. Biarlah Tuhan yang memberkati kita. Shalom, shalom, shalom.